ויקרא און ער האט גערופן. ויקרא און ער האט גערופן. אל משה צו משה. אל משה צו משה. וידבר השם און דער אייבערשטער האט גערעדט. וידבר השם און דער אייבערשטער האט גערעדט. I love children. I love children. מהר המר פדויה מויד. למה אזוי צו זאגן? למה אזוי צו זאגן? רבי רבי אל בני ישראל צו די אידישע קינדער. אל בני ישראל צו די אידישע קינדער. ואמרת און דו זאלסט זאגן. ואמרת און דו זאלסט זאגן. אליהם צו זיי. אליהם צו זיי. אדם א מענטש. אדם א מענטש. כי יקריב אז ער וועט דערנידערן. כי יקריב אז ער וועט דערנידערן. מקרב פון אים. מקרב פון אים. קרבן א קרבן. קרבן א קרבן. לה' צום אייבערשטן. לה' צום אייבערשטן. מן הבהמה פון די בהמות. מן הבהמה פון די בהמות. מן הבקר פון די רינדער. מן הבקר פון די רינדער. מן הצאן פון די. טוב לי, טוב לי, תורת פיכו, ביעלפנו אבוכי סף, סיבך יקילר, דעלי גטוירי, בפנה לגול דזין, בר סיבך יקילר, דעלי גטוירי, בפנה לגול דזין, בר. Yeah. אייבערשטער ברוכים הבאים בשם השם אלע חשוב'ע עלטערן און משפחה וואס זענען געקומען מיטהאלטן חשוב'ע זיידעס און באבעס. שעפן נחת פון די טייערע אייניקלעך האבן זוכה געווען צו ענדיגן לערנען די הייליגע עברי, מען גייט שוין אנהייבן לערנען דאווענען א סידור, לערנען די הייליגע חומש, ס'איז נישטא קיין בעסערע זאך פון דעם, מען מאכט א שיינע חומש סעודה, א שיינע פארשטעלונג, מען זינגט און מען טאנצט, אבער אז די זיידעס און די עלטערן וואלטן געדארפט מיטהאלטן א גאנץ יאר וואס איך זעה דא יעדן טאג ווי די חשוב'ע מלמדים ווערן זיצט מיט די קינדער פון צופרי ביז נאכמיטאג און מען חזר'ן נאכאמאל די עברי און נאך א פעידזש און נאך א פעידזש און נאך א כלל און נאך א אות און נאך א נקודה, יעדע בלעטל וואס מ'מישט איבער אינעם עברי ספר, נאך אסאך תפילות, נאך אסאך כוחות, באשעפער די כלל האט די קינד נישט אויפגעכאפט, די כלל האט ער בעסער אויפגעכאפט, מען חזר'ט נאכאמאל און נאכאמאל. דארף מען ערשט א דאנקען די אייבערשטער אז מ'האלט שוין דא, שכוח אייבערשטער א גאנצע קלאס פון טייערע קינדער וואס האבן געלערנט די הייליגע עברי און געדאווענט און אנגעזאפט אזויפיל יראת שמים און אזויפיל גוטע מידות, קומט זיך א גרויסן שכוח די חשוב'ע מלמד ר' בערל אריינגעלייגט אזויפיל כוחות. אינטערעסאנט די קלאטשן, מ'האט נישט קיין השגה וואס מיינט א מלמד זיצט מיט קליינע קינדער, יעדער קען אביסל זיך פארשטעלן ווי יעדער האט א דרייצנטל פון די חדר פאר איין שעה אדער צוויי דריי שעה אינדערהיים, דאס מיינט אז מ'זיצט מיט א גאנצע קלאס א גאנצן טאג, און מ'בראקט אריין, מ'דערמאנט זיך צוריק א נישט צו לאנג צוריק די קינד האט נישט געקענט קיין צורת אות, פשוטו כמשמעו, נישט קיין צורת אות, נישט קיין צורת נקודה, נישט צאמצושטעלן צוויי, שוין אפגערעדט. און מען קען שוין אריינקוקן אין א תהלים, מען קען שוין אריינקוקן אין א סידור, אנהייבן צו דאווענען, לערנען, דארף מען מורא'דיג דאנקען די אייבערשטער און בעטן אויף ווייטער, און מכבד זיין די חשוב'ע דיין שליט"א, וואס האט אויך א קינד פון דעם קלאס, און זאל נאך ווערטער. שי איז ראש ישיבה שליט"א נישט דא אבער ער האלט מיט ריחוק מקום. שי איז מנהל, שי איז א חשוב'ע עלטערן און זיידעס, שוין נישט דא קיין סאך וואס מוסיף צו זיין אויף די מנהל. לאמיר זאגן קודם א מאמר חזל, קען זיך דעם צו בלייבן, נישט צו לאנג מאריך זיין. די גמרא זאגט אין מסכת שבת, זאגט די גמרא, מיט דעם טוט די גמרא מיר פארשטיין פארוואס מען האט אהערגעשלעפט זיידעס וואס זיי זענען געקומען פון שטאט, עלטערן האבן זיך אהערגעשלעפט, און פארוואס מען מאכט א סעודה, פארוואס מען פרייט זיך, יעדער גיבט אוועק פון די צייט און זיי קומען דא מיטהאלטן. די גמרא זאגט, אל תגעו במשיחי, פסוק אין תהילים זאגט עס ביים דאווענען, אלו תינוקות של בית רבן. האט ריש לקיש זיך אנגערופן, אמר ריש לקיש משום רבי יהודה, אין העולם מתקיים, די וועלט האלט זיך נישט, די וועלט שטייט נישט, אלא בשביל הבל תינוקות של בית רבן. לופט פון תינוקות של בית רבן. אמר ליה רב פפא לאביי, האט רב פפא געפרעגט צו אביי, דידי ודידך מאי, איך מיט דיר, וואס איז, זענען מיר עפעס אייניג? אמר ליה, האט ער אים געענטפערט, רב פפא זאגט, אינו דומה הבל שיש בו חטא להבל שאין בו חטא, ס'איז נישט דומה די לופט וואס האט שוין א חטא, צו הבל וואס האט נישט קיין חטא. אמר רבי נאך א גמרא נאך א שורה אמר ריש לקיש משום רבי יהודה נשיאה אין מבטלין תינוקות של בית רבן די גרויסקייט פון לערנען פון קינדער אפילו לבנין בית המקדש אפילו ס'זאל יעצט קומען דארף בויען די בית המקדש און די קינדער האלטן אינמיטן לערנען אדם א מענטש האלט זיך טייטשן די חומש מ'גייט נישט אונז מיר דארפן גיין די טאטעס וועלן גיין די זיידעס וועלן גיין די קינדער וועלן בלייבן אין חדר. נאך איין שורה מיר לערנען ואמר ריש לקיש משום רבי יהודה נשיאה. כך מקובלני מאבותי, כל עיר שאין בה תינוקות של בית רבן, טאמער איז נישט דא קיין קינדער וואס לערנען, איז דא קיין קינד מחריבין אותה ווערט די שטאט חרוב. איז שוין פארענטפערט, א פשוטע גמרא מסכת שבת דף קי"ט עמוד ב', שוין פארענטפערט אז מ'זעט די קינדער הייבן אן צו לערנען, איז אוודאי א שמחה, מיט דעם בויט מען די וועלט, מיט דעם בויט מען די שטאט, אלעס שטייט בזכות די קינדער פון דעם זיך צוזאמגעקומען. זיך פרייען, נעמען א חלק אין די אין די שמחה, זיך מיטפרייען. די גמרא פארציילט אויך דא מסכת שבת, אפאר דפים שפעטער, קל"ח עמוד ב' פארציילט די גמרא, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, מ'איז אריינגעקומען אין בית מדרש, די גמרא איז מסביר אז רש"י איז מסביר ס'איז געווען אזוי ווי א וויינגארטן, האט מען זיך אנגערופן די תורה גייט פארגעסן ווערן. עתידה תורה שתשתכח מישראל, ס'וועט פארגעסן ווערן די תורה, זיך אנגערופן דארט רבי שמעון בן יוחאי. חס ושלום שתשתכח תורה בישראל, נישט פארגעסן ווערן, שטייט אין פסוק, כי לא תשכח מפי זרעו, ס'זאל נישט פארגעסן ווערן, די הייליגע רבי הייבט אן, ליקוטי מוהר"ן געבויט אויף דעם תורה. אבער לענינינו קען מען טייטשן אז עס איז נישט געווען קיין סאך יאר נאכן חורבן, שמעון בן יוחאי, געווען אפאר יאר, מחלוקת פונקטליך וויפיל יאר רבי שמעון איז געווען נאכן חורבן, אבער דאס איז קלאר אז עס איז נישט געווען קיין סאך נאכדעם, רבי שמעון בן יוחאי, עס האט זיך אנגערופן דארט אין יענעם זמן, אפאר יאר נאכן חורבן, עס קומט א לאנגע גלות, און טייטשן צדיקים אז מ'ווייסט ס'קומט א לאנגע גלות, מ'וועט ארבעטן שווער, טאטעס זאלן ארבעטן אויף פרנסה, און מ'וועט נישט האבן קיין צייט צו לערנען, וואס וועט זיין מיט די תורה, מ'וועט פארגעסן די תורה. האט רבי שמעון בן יוחאי אנגערופן ס'איז דא א עצה, כי לא תשכח מפי זרעו, ווילאנג די קינדער וועלן לערנען און מ'וועט זען די קינדער זאלן לערנען, דאס איז א סגולה אז די תורה וועט נישט פארגעסן ווערן, און דאס איז א חלק פון די פרייד אז מ'קומט זיך צוזאם, מ'מאכט א סעודה, מ'געבט אוועק פון די צייט מיטצוהאלטן אז די טייערע קינדער האבן אנגעהויבן צו לערנען שוין געהערט פון די מנהל, און מ'וועט נישט לאנג מאריך זיין מ'וועט נאר צוענדיגן מיט א קליינע מעשה מיט דעם ירושלמי פארציילט אז ס'איז געווען אמאל א קעניג, און דער קעניג ירושלמי שמועסט אויס, ווען ער איז געווען א קליין קינד, איז דורכגעגאנגען א בית מדרש, מען האט אים געטשעפעט, חוזק געמאכט, כ'ווייס נישט ווי מען האט אים דארט אזוי געטשעפעט, האט ער געטראכט, ווען ער וועט גרויס ווערן, נו נו, וועל איך שוין מסדר זיין די קינדער, כ'מיין די אידן, וועל איך שוין זען וואס איך קען טון, א קליינע גוי, און חכם איז געווארן א קייזער, איז געווארן א גרויסע זאך ביי די גוים, א גרויסע, איז האט ער איין טאג געשיקט א בריוו צו די חכמים, די ירושלמי האט עס געגעבן, ער האט איבערגעגעבן פאר זיין באדינער אז מען זאל עס גראד געבן פארן זמן שבת, אז זיי מוזן קומען צום קעניג גראד מוצאי שבת ביים זמן, נו, מען קומט א בריוו פארן זמן, דארף זיין מוצאי שבת ביים קעניג, ס'וועט דאך נישט זיין מעגליך, ער וועט האבן א תירוץ. הרג'נען צו וואס שוין איז געקומען איז געשען א נס, א גאנצע ביים זמן אליהו הנביא איז אויך אריבערגעברענגט גראד צום קעניג, ביים זמן זענען זיי שוין געשטאנען מוצאי שבת, די פלאן איז נישט געלונגען, די אידן זענען דא, קען זיי נישט הרג'נען, נישט קיין תירוץ. האט ער געהייסן שנעל ביי זיין באדינער זאל אנהייצן די מרחץ זייער הייס, און זאגן אז די מנהג איז מ'קען נישט אריינקומען צום קעניג נאר אז מ'האט אנגעהייצט די מרחץ, און ער האט געוואלט זאלן ווערן פארברענט דארט, און איז געקומען אליהו הנביא, און קאלט געמאכט די מרחץ, אזוי זענען זיי געראטעוועט געווארן, האט ער זיי גערופן און געזאגט, איך זע איך קען ענק גארנישט טון, איך קען ענק נישט טשעפענען, איך קען ענק, שוין, דער אייבערשטער אליינס ווייסט נישט, אבער נעקסטע מאל מוז איך ארויסלערנען פון דעם, אז מען טאר נישט טשעפענען אפילו א קליינע, קליינע גוי, מען ווייסט נישט וואס וועט זיין, האבן די חכמים זיך פארענטפערט, דאס איז נישט געטשעפעט דעם קעניג, דאס איז געטשעפעט א גוי, א קליינע אינגל, א קליינע, זאגט מען זאל עס מער נישט טון, איז כלפי מה דברים אמורים, שוין געהערט פריער ווי מען האט עס שוין אויסגעדרוקט. אז דער חשוב'ער מלמד קוקט נישט יעצט אן, אלע קוקן זעהן די קליינע קינדער, ווייסט פינף זעקס יאר אלט, דער מלמד קוקט אויף דעם גאר אנדערש, ער קוקט שוין דאס איז נישט, דאס זאלן זיין מענטשן מיינט פון טאטעס, דאס זאלן זיין זיידעס, און ער שטעלט זיי אוועק זאלן קענען לערנען און קענען דאווענען, אזא צוגאנג גייט ער צו. יעצט איז ארויסגעגאנגען פון פרשת בהעלותך, רש"י זאגט מקיף שבחו של אהרן שלא שינה, אלע שטעלן זיך, די לויב פון אהרן האט נישט געטוישט, דער אייבערשטער זאל הייסן איינעם אנצינדן די מנורה וואלט ער געטון אנדערש. טייטשן צדיקים שטייט אין הייליגע ספרים שלא שינה, ער איז נישט איינגעשלאפן, דאס קען מען זאגן אויף די מלמד, און מנהל הדומה לו שמקיף שבחו של שניהם שלא שינו זיי ווערן נישט מיד, טייטשן צדיקים אז זיי זענען נישט מיד געווארן, עס ווערט דאך א מענטש טוט א זאך איין טאג און נאך א טאג און נאך א טאג נאך א חודש, אה, געטון נעכטן געטון אייערנעכטן דאס געטון איבערמארגן, ניין, מיט די זעלבע פרישקייט ווי טוט נאך מלמד מיט אזא חיות און ער לייגט עס אריין אין די קינדער, מען זעט די חיות וואס זיי זאגן די איבער און ווי זיי לערנען ווי זיי דאווענען. בלייבט נאר איבער צו ווינטשן אז די עלטערן מיט די זיידעס זאלן זען פון די קינדער זה הקטנים גדולים יהיו אם ירצה השם, און ווינטש פאר א בריאות זאלן זיין שוין גרויסע קינדער גרויסע צדיקים, און די אייבערשטער העלפן מיט אסאך אידיש נחת, זאלן אויסוואקסן גרויסע ערליכע אידן, ביז מ'וועט שוין העלפן דער אייבערשטער אליינס שוין מבשר צו זיין די גרויסע שמחה, במהרה בימינו אמן. שכוח פארן דיין שליט"א די ווארעמע ווערטער דברים היוצאים מן הלב. אייבערשטער זאל מקיים ווערן די אלע ברכות, מכבד זיין רבי אהרן האט צוויי אייניקלעך, זאגן צוויי ווערטער לכבוד די שמחה. קורץ און שארף. קען שוין אראפגיין? יעצט מיך די מייק קען איך רעדן וואס איך וויל. יא, עס איז נישטא וואס צוצולייגן, קודם דארף מען זאגן א שכוח פארן הייליגן באשעפער אז מען קען דא שטיין אויף אזא פלאץ, בכלל אז מען קען זען נחת, די דריטע דור, צוויי אייניקלעך, א חשוב'ע זון, אברהם שיע, חיים חזקאל, מיין חשוב'ער איידעם אלעזר צבי, נחמן נתן. דער אייבערשטער זאל העלפן אלע זיידעס און אלע טאטעס און די מנהל און די און די ישיבה און די דיינים און אוודאי די מלמד ר' בערל. אויב האב איך געטראכט אזוי ווי מ'זעט אסאך מאל ביי חומש סעודה אז די קינדער זענען עפעס צו צו פערפעקט און צו גראד, איז דא אזא סעינג אז מ'זאגט אז מ'געבט פילן פאר די קינדער אז זיי זאלן זינגען אזוי, זאלן נישט ארויסגיין פון די פון די ליין, אבער ברוך השם דא זעט מען אז ס'איז ארגינעל, די קינדער מעגן מאכן, זיי מוזן נישט זיין גראד, זיי מעגן קענען זינגען אנדערש, ס'איז א מורא'דיגע נאטירליכקייט. נאכדעם וויל איך געבן א מורא'דיגע שבח דא דעם אייבערשטן, מען זאגט ביי א ברית כשם שנכנס לברית כן יכנס לתורה לחופה למעשים טובים, כשם שנכנס, נכנס וואס? ס'נכנס זיך ווער? די קינד אליין גייט אריין? די קינד אליין איז אנגעקומען צו א חומש סעודה דא? וואס איז דא געשען דא? כשם שנכנס? איינער האט דא געטון עפעס? די עלטערן, ס'איז דאך געווען עלטערן דא, זיי האבן געברענגט די קינדער צו דעם סטעידזש דא, זיי האבן געהאט שכל, זיי האבן געהאדעוועט די קינדער, זיי האבן אריינגעברענגט די קינדער אין אזא הייליגע פלאץ, ווינטשט מען כשם שנכנס לברית, אזוי ווי ביי ברית, די קינד האט גארנישט געוואוסט, און די עלטערן האבן זיי אריינגעברענגט די זעלבע זאך, די עלטערן געבן אריין, זיי האבן שכל, זיי געבן אריין א תלמוד תורה, בפרט אין אזא חשוב'ע פלאץ. ווי מען זעט ווי די מלמדים געבן אריין יראת שמים, אמונת צדיקים, איז דארף מען געבן א מורא'דיגע שבח דא דעם אייבערשטן און איך ווינטש טאקע אלע זיידעס אלע זאלן זען נחת, כ'האב נאר געוואלט זאגן א קליינע נקודה דא, איך פיר מיך אזוי ווי אלע צדיקים האבן אריין אויסגעלערנט אז מען דארף לערנען יעדן טאג די חומש, און יעדן טאג זעט מען אין די חומש זעט מען די זאך פון דעם טאג. האב איך אויך געמאכט היינט דעם חומש פרשת שלח, און כ'האב געקוקט די ערשטע רשי, כ'האב געוואלט טרעפן אין חומש סעודה דארט, כ'האב געוואלט טרעפן אויך עפעס פאר מיר וואס איז נוגע, כ'ווייס נישט וואס מרגלים, קודם כל בכלל די אלע דריי פרשות זענען זייער שווערע פרשות, דא די מתאוננים, דא די מרגלים, נאכדעם קומט א קורח, מען גייט אין דער ערד, וואס גייט דא פאר עפעס, וואס קען איך דא ארויסנעמען? קוק איך אין די ערשטע רשי, האב איך געזען גלייך אז מרים הנביאה זאגט מיר א גלייך א מעסעדזש, די ערשטע רשי למה נסמכה פרשת מרגלים בפרשת מרים, לפי שלקתה על עסקי דיבה שדיברה באחיה ורשעים הללו יראו ולא לקחו מוסר. האב איך געטראכט, וויאזוי געשעט אזא זאך אז מען קען זען אזעלכע נחת? מען קען זיך פארשטעלן אז ביי די חומש סעודה פון אהרן הכהן און זיינע קינדער און די חומש סעודה פון מרים הנביאה, מען קען זיך פארשטעלן ווען מען ברענגט ארויס די קינדער, און פאר זיי הייבן אן צו זינגען אני מאמין שזאת התורה והמצוה אתה בידינו היא הנתונה למשה רבינו, געט זיך איין קינד א זאג פארן צווייטן, וואס איז מיט דעם משה רבינו? וואס איז די מעשה מיט אים לעצטנס? וואס מיט דעם משה רבינו? ער קומט נישט, ער קומט יא, ער העלפט אונז, ער העלפט אונז נישט, וויאזוי וואלט מען זיך געפילט ווען מען הערט די קינדער רעדן אזא מעסעדזש? וואלט נישט געווען זייער באקוועם? וואלט נישט געווען באקוועם. דאס איז די מעסעדזש פון די רשי, אז רשעים ווען זיי נעמען נישט קיין מוסר, זיי נעמען נישט ארויס קיין מוסר, אז ווען מען רעדט אויף א צדיק, ווען מען רעדט אויף א פלאץ, ס'געט דיך, עס געט דיך חינוך מיט אמונת צדיקים און ער געט דיך נחת פון די קינדער און ער שטעלט דיך אוועק אזעלכע שיינע זאכן, מען נעמט נישט קיין מוסר פון דעם, דעמאלטס וואס קומט ארויס פון דעם? ענדיגט זיך אין פרשת קורח. אבער ברוך השם אז די עלטערן דא, מיינע קינדער, און אפילו איך אליין אויך, האבן יא גענומען דעם מוסר, און זיי האבן יא געלערנט מיט די קינדער נאר איין זאך, אני מאמין באמונה שלימה שזאת התורה המצויה עתה בידינו היא הנתונה, נישט מער און נישט ווייניגער, דאס האבן זיי אויסגעלערנט פאר די קינדער, דאס איז די אמת'ע שמחה, דאס אז די קינדער זיצן יעצט דא און ווייסן נאכנישט וואס ס'גייט זיין מיט זיי, אבער דאס אז איך זע אז א דור, שוין א צווייטע, דריטע דור, און מיינע קינדער האבן דאס געטון, זיי האבן נאר גערעדט פון אמונת צדיקים, און נאר גערעדט פון חומש אינדערהיים, און איך זע די פירות, דאס איז א זאך וואס איך ווייס ברוך השם אז ס'וועט קומען א קינד זאל דער אייבערשטער העלפן אז טאקע איבערגיין צום דריטן און דעם פערטן דור און אלע קינדער און אייניקלעך אלע זיידעס זאלן זען אסאך נחת, בפרט די מנהל און די מלמד זאלן ווייטער האבן כח אנצוגיין און מ'זאל זען אסאך נחת ביז 120 עד ביאת גואל במהרה בימינו אמן. שכוח. שכוח שכוח ר' אהרן זייער זייער שטארק. מיר הערן נאך צוויי דריי ווערטער פון חשוב'ן מלמד אריין מיט אזויפיל כוחות. נאר לאמיר אויסטיילן די הייליגע סידורים פאר די טייערע קינדערלעך. ברוכים הבאים בשם השם אלע חשוב'ע עלטערן, טאטעס, מאמעס, זיידעס, באבעס, זענען זיך געקומען צוזאמגעקומען דא אין חומש סעודה. געלויבט די הייליגע באשעפער איך האב די זכיה צו זיצן מיט אידישע קינדער און לערנען מיט זיי די הייליגע עברה, פארשטייט זיך אריינלייגן אין זיי אמונה און גוטע מידות און אלע גוטע זאכן יראת שמים און פארשטייט זיך די הייליגע עברה. וויל איך טאקע דא באדאנקען אלע חשוב'ע עלטערן וואס עטס אלע געדענקט מיר אנפאנג יאר ווען די קינדער זענען אריינגעקומען אין כיתה א', האבן נאך נישט געוואוסט וואס הייסט א אלף א בית, און מ'האט אנגעהויבן צו לערנען אלף בית מיט נקודות, מיט וויאזוי צאמשטעלן ווערטער און אזוי ווייטער, און דורכאויס די גאנצע יאר האבן אלע עלטערן זיך אוועקגעזעצט יעדן טאג אפאר מינוט אוועקגעריסן צייט צו לערנען מיט די קינדער די עברה, מ'האט געקענט זיין פארנומען מיט אנדערע זאכן, ס'איז געווען וואס צו טון, אבער נאך אלץ האט מען געמאכט צייט צו לערנען מיט די קינדער און געזען די וויכטיגקייט דערפון. און שוין כ'האב נישט וואס צוצולייגן, דער אייבערשטער זאל יעדער זאל זען אסאך נחת געזונטערהייט, און נישט פארגעסן די עיקר, צו ערליכע קינדער וואס בעטן דעם אייבערשטן ס'איז באקאנט די מעשה, א איד איז געקומען צום חפץ חיים אז ער דארף א ברכה אויף ערליכע קינדער, און דער הייליגער חפץ חיים ווייזט אים נעמט אים ארויס א תהלים שוין געווען נאס אויפגעבלאזן פון נאסקייט, און ער ווייזט אים דאס איז די תהלים דאס איז די תהלים פון מיין מאמע, זי האט געוויינט אויף ערליכע קינדער אזוי און אזוי זוכה צו ערליכע קינדער, עס קומט נישט אונטער די פיס. דארף מען געדענקען צו בעטן די אייבערשטער און דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער איינער זאל זען אסאך אידיש נחת פון דעם קינד פון אלע קינדער זאלן אויסוואקסן גרויסע צדיקים און זען אסאך נחת געזונטערהייט. אלע טייערע קינדער קענען מאכן שיין א גראדע ליין, יעדער גייט באקומען די הייליגע סידור, די גוטע פעקעלע. און די הייליגע סידור געבט עס א קיש ווייל איך בין געדארפט פון די רעכטע הענט שלומי סאלץ שמעון שמעון הצדיק א קיש חזקי אלפרין פאר די אייבערשטער שלומי שניצלער פאר די אייבערשטער די רעכטע הענט א קיש. רבי שלמה בערעלמאן, שטעלט אייך איבער א קיש פאר א קלאפ, נחמן נתן שניצלער, און צדיק. שלמה סגל א קיש, שטעלט אייך איבער א משיח, און זייער הייליגן סידור איבער א קיש, שרייבן מענדלאוויטש, און שוין חזקל. נחמן.